Чим можна полепшити сон, отлучить человека от тих сил, żeby йому не przeszkadzali, żeby on nic nie wiedział w nocy złego. Czerwona nitka to dobra odpowiedź. Ale jeszcze najlepiej to cała pościel, żeby była czerwona. Ja teraz w Rosji przyjmuję pacjentów i teraz ubierаю pościel też w czerwony kolor. I ludzie lepiej odpoczywają, a ich sen to jest też zdrowie. I sam splю też czerwonym. Kiedy do mnie przyjeżdżali pacjenci, u których były problemy psychiczne, pierwsze, co ja ubierał, to nic na lewej ręce. Naprawdę działało. Później ja ubierał jeszcze dodatkowo czerwoną nic na brzuch i na dwie nogi. To działa jeszcze mocniej. Później radził jeszcze dodatkowo ubierać czerwone majtki. Super działanie. А постель, убирать лужка на червоно, то в целости вылучая можливость злым силам контактовать с человеком. И человек спит спокойно. То такое забеспечение сна, доброго сна, когда человек знаходится в червоnym, убраним, і його не повинно ніц докучати злого.